Ampilah majalah sobat setengah satu ampilah majalah jalan-jalan setengah awak bertanya kakawan lakawan apa ramuan panawalari Allahu ala ilala ya dikarang labuan nama mayang la dikarang labuan kanailanya anak mama lasitangi tapi lana lain sayang lama palajan tolong japi taman
simpang tanang itu jembatan urang joraki malaka subarang dalam sanang dan menaruh rusuh iko suli bekanda seorang dia kanduangai kok barambui lalu nak laden angin timu dari gunung nyonak kalawi ngitan awak bekanda dak olu sungguh-sungguh kawan dak pandai mamacian dia kanduang nan malendokan melapadi dan bana ijo-ijo nyo parang jolundi parang joana para baso disangko sulasi jambi kasih didulang makironyo yonan maibokan la ati dan bana nyombuk kami tadi joaye kopi nyorayu jo rancak mungko disangko yo sayang dia lekalai inyo batanang jo bebeknya dia kanduang kok nan baralik meladen urang di kabun di balik letak pengatan keluar ke Balai Jawi dalam daerah urang pulai manangi lalok dan bakal umun sudah nyoyo dia nyoindakkan lak nyo tenggang do kedanda mati kami dia sayang joinyo tabang kale layangkan asam lalimo sundai palimo sultan di muaro awak baniat bana nak mamakai toke ayam lamaragu pulo dia kanduang toke ayam malah di pasaran tiang barulangnya ke bukit bolak kadok pulangnya sanjo-sanjo kasih kola jadi dia darah daging lah tahu kawan yang banyak dapet nyolaju lengah saja Sultan Bagindo Rajo Batak nyojamu kape di alaman pacik padoman dia banyak-banyak walaupun jauh lupa jangan dia ya kok kaditilik lah diatilik banalah ke kambang tuma bunga batik kambang nak dua peranjuangan menjala sampai ke pagar ke tanah jatuh sularonya kok kadicalik lah dia calik banalah sanang bantunya tu mati adik lah dapet nan elok pagantuangan Cie Adam cie Siti Hawa nasib kami ditenggang juga dia kan
kabatang marapalam membubuang tabang tinggi-tinggi mengajak putih tangkai bungo adik kayu yang merasa tinggal di hati gaduang intan indak patui dojo kang ami hati cilako nak bakanda ju karambi condong ya dia pantai indah ya di kanduang ulah bagang aluang di hatinya kasih tadong orang sampai indah sambil bagol yang dia takaji jungu di kanduang kaduang SMA di anak kan letaknya dang aku simpang tinggi go kasuuk jangalan taluk kang asai jembatan kenget di baliknya yayang kan bisa dia memikirkan kasih sayang osa lamo ini kolak kok jampang oni ya tak sampai lagai gai mendadak ju kadang taruhnya dia di Bangkaulu barang buang urang di tarata gundu bagole deyangai di bengkolan dia kanduangai balik dingin arok bananya dolu batamu disangko rindu leka cega kata bapak dia dalam badan dia kanduangai
Pulau Sultan dan di laman mandi tababang tampaknya sungainya alo. Adia intan dia bekarang ame kami loyang timbago mudo dia kandungan. Sanayan balai batang kape dia iliakan padang silan jeni mudik ke padang silan jano tentang suliki pekandangan. Cubalah pikir dia sambil malinte kok iyo le adojo sayang ke kami. Buek lah parangai jona lamo boleh gak capek nyotinggan. Pairus anak laden koto pulai babi ni ke koto rawang karajo mencamanje melasik karambie. Iyo bedo dia sayang tak sampai waden lepas siak sama seorang dapet lo sayang adik alie dia kandungan. Kadang denai malah Tanjung Alai malimbak sampai ke jembatan dalam bapadi kok nyomandi dia babelok jalan ke Tanjung anak limo Sundai. Nak kok jampang lah dia balalai-lalai dia kok tiba besok panggilan dari Tuhan dalam coiko sayang kok nyomati. Menyumpah tanah mengandung mukasi awak balun sampai. Yo kadang tugulah dia di balik Selasa letak di laman kantor polisi di baliknya waduh malah bajembatan koto kui jo kelok kadang kakida lu buat cubadak kasuok kajari yang punai balapo puso di bengkolan. Yo cubalah pikir dia sudah dia cubalah inok dulu ma dia abi-abi sabalu mati kota dorong dandam. Awak samo dia di tangan orang janganlah disabui-sabui dah dia sayang kok kanan banyak. Le namo Pak Wali besok kamanunai narasi yo jan disabuian dia kandungan. Semanjaklah dia abang-ban badarai dia tambilang tanti betanti setanti ambil panaruko sawah di kajai membajak di arisan yo. Semanjak sayang jenyo mi ai ndak sampai malai udah cubo-cubo dia ke mencari kapan ganti. Diganti ndak do ke sarupo ndak saparangai di bodi babeda ju. Nan beliau dulu mi ke Malaysia kadok singgah di airport Subang itu pelabuhan tu maka Patabang. Kamari rumi lah dia kamari antainya di dalam tangan orang wadenlah mabuk di egilo sorang. Jari banamo lah si kaleng yang sarampiang jo jari mani tinggi seketik jari tangan talatak ditantang tunjuk sadundun juampu tangan samo taletang kalimonya. Kasihlah jadi dia darah daging kini nyo sabui landak kajadi.
Yo apa rusuh dia kadilenga malah tunggang tunggit dan di maumbu inyo tak namu do mayo kan indak yayang do dia manaru ibu panjit tilawi tinggi jatuh ke bawah pacabala bagolek lalu kailaman bagoliang ke tapi semua orang di semua sadang mandi. Yo kok lekalai di rancak kini nyawa di tangan Tuhan Allah. Pareman banyak capek tangan. Kok lewat umur besok 70 alef yunda adolai dia kanduang. Kok iye organ di pantak bakok baronsen sampai kapainan paji-pajian dan dia sadang lah ngalok raso yayang jo menjago. Parang la Aceh melajo na labu parang jo anak rajo Cino yo carai kasih dia indah bagadu bapa liang sajo kanan Sanayan balai dan pasakuo rami di anak limo sundai raminyo sadang sanjo-sanjo. Awak sudah dulu nyobari arok muka sui memang kaba pakai tukang baru mangga 20 di yo pasa kambang malah jolong basuo kadang musaji dia dalam balai putih banang sayangi hati leibo gunung kok muka sui dak kasampai pasa taluk pasa di dalam yo orang bakadai lah domudo pasa lindu hati di dalam kecek kawan bagaraju. Yo kadang taruh malah di dalam dimbora banyo rao kamarao marao sampai malah kau juangnya. Yo arok bana nyo tadi jo inyo batamu mungko sudah nyo bari kato arok o inyo lapu ulang jo babangnya dia. Yo nanti diampaikan malah si kain panjang kok disasar langsung dikira siang jalai di padang tabe ureknya lape ketabiang diambil lalu dilangisi. Yo wadan yakin madik basu adik ala pulang tapi dan picayo banainya walun lalok dia baniek lah dia sambil bagolek pasarkan ke bantagol yang minta berjumpa yayang.
dalam mimpi. Yo gadang taruh malah di ladang tinggi di bawah sultan malah manyu barang membari aruk sajo kironyo mimpi awak tak sinta tinggal seorang nasi amang bakal lua iku maniti kayu nam pantai disangko bungo tanjung juo kironyo bungo kalua udang badare jatuh ampo padi. Yonata gamang malah tasinta tidur tampe dia tangan kalantai disangko yo adik nalatibo yo kiro nyo banta dia tapakalang gadua bau reyo dia ratok tangi dia. Yo satu balenyo malah pasak kambang urang manggale tuma tantang simpang si injale yo limo puri dikari di bala pulo. Yo erak laka diri ledi sorang-sorang suli mencinto lah dia nandi urang tibo nampunyo kamajapui malah peyo dia aosa. Ampayan kain malah tapi jalan basi tugat menembak bagi dia kanai laba lama ba enggeran iko na batin dak tei bakecekan aram ado kami mambie utang ko kawan manogoan. Sungai liku balenyo Jumat raminyo sajak dan mulai pagi. Odek kanduangku pasang laniat yo biasa bantah dia pokok jadi ramo-ramo tabang membubung inggok kabatang dulang-dulang jadi garudo lah adik kanduang sembak kak tangau odek kanduang. Lah sadang terbang